notice abang non amat pinoi, lapen lo pulote ladak ni thomkep, ni phlikep isi time bound isi jongsi pi pusitame, hala abangke alangtum chiklo jon punoi ba nikli, ne 45 days punoi pinoi, hala election aphi kalite mo eviction klem, hala abang Karbi rat chedonlo. Sitame non pun anke pra abangke alangli Karbi Anglong arat aphan haladak halaso kachesong ni labangso lamchak kipi abangke, halaso lamchak kipi abang alangli non lamkar kipi nai, jongjong neli anu kaprek anu pe. Amarsing Tisso alangli Land and Revenue Department EM ke hai alangli labangso lamkar abang kipi serak rak nangpo, lapen alangli kipi nangpo, lapen jasemet Sarthe Phangcho along leke non det kali. Karbi Anglong Autonomous Council along le edon vet katharli aphan ke alangli eviction notice ke non mata pidet un. Hala isonlo, hala sono thaksi non jasemet pet ilitum ardi kipi nai abangke PGR, VGR alongle along eviction keklem nangji, hala idon jasemet itum ardi kipi nai abangke. Lasi, laso PGR, VGR alongle along eviction keklem nai, halaso kachesong along, kecheng pen itum nangkechong, Karbi Anglong lo, ha komentur ni arni pen laso tomon chejap chelang. Ha komentur ni pen itum Karbi akhei along itum kachesong lo punde, ka itum party pen chelang rong, party pen chethak rong, party pen pasan chom rong, lapusonsi itum chethak lo, lapusonsi itum chingrum thekthe ba party song promen pen chethak bom lo. Lasi halaso arni abangke ilitum non lang nang pulote labangso kachesong abangke, haladak abangke party song dhorom chingpi pensi prekjam a-party pen abang bam dolo, prekjang asong pen abang dolo, prekjang adhorom pen abang bang dolo. Lasi non labangso kachesong abang non jasemet pet labangso PGR, VGR eviction abang kachesong abangke non jongsi itum angdeng lang nang pulo tangte, halaso angdeng abang itum ha kecheng pen kejut pen Karbi Anglong Autonomous Council pen atoi ani circle office aphan alanglitum eviction order pidet aphi, circle office atum alanglitum keklem kedam nangji kopima, halaso keklem kedam nang atum arnivang ta itum dodoi sangse circle office pen ARO pen chenglok hadak pen penang SK Mondal atum pen lapuson chingki chethansi itum arnivang ta halat do. Halaso kahalat angbong pen atumi het ilitum labangso PGR, VGR election along abangke halaso along ba itum lamklar abang longlo, labangso lamklar abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen atoi ani pidet aphi, le haladak circle office pen ke alanglitum kopisi keklem nangji ma, alanglitum kopisi kopo kabirti nangji ma, amen pen chonglok nangli name list hadak household komat adon ma, komat ahem adon ko-ansi kedo ma, PPC kenangji ma, bang ko-ansi armung kenai, labour ko-ansi nai ma, JCB ko-ansi nai ma, Falkland ko-ansi nai ma, bulldozer ko hum ko-ansi nai ma, halahai sonsuri abang alanglitum preparation keklem an abangke amen list pen chonglok don ko-ansi kedo ma, halaso don do-an abangke alanglitum atumi an abangke tanglo pusi alanglitum birta nangpilo. Jasemet abangke circle office pen kopisi keklem kedam nangji abang abangke Karbi Anglong Autonomous Council atoi ani pidet pen aphi circle office pen alanglitum arpu kopima kopisi keklem nai alanglitum abangke atumi an ketanglo pusi pulo. Lasi arnisi nini angbong circle office pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum aphan pipo, halaso aphi labangso details pipo, data pipo alanglitum kabirti ateng pen, halaso ateng pensi alanglitum puthot Karbi Anglong Autonomous Council pensi eviction notice abangke kaprasavji aphan ba eviction notice abangke Karbi Anglong Autonomous Council kapapiji aphan non abangke Karbi Anglong Autonomous Council alongsi labangso arpu do-iklo. Halaso nangthaksi Karbi Anglong Autonomous Council non nanglerok aphi labangso a-details abang longlo pulo tang alanglitum un-an keprap pen ahok tema bang 10,000 armung do haladak. Don 2,000 bak haladak do PGR VGR along keche kebi aso atum pada la don 2,000 aphan kephlung det abangke, katharli det abangke joike kali pu nelitum ta chini, Karbi Anglong arat ta chini labangke. Sitame halabangso don 2,000 aphai aphan katharliji aphan ke non abangke state government pen abangke police force nangpipe, halaso abangke itum bang suri ko-an nangli dak police force nangji pusi lake nangpipe pu apot abangsi, labang eviction abangke, election aphi abangsi klemji pusi alanglitum lam klar chipilo, choklo halata. Karbi Anglong arat nelitum pen chenglok Karbi Anglong arat abangke choklo. Sitame halabangso kachesong along abang ta jongsi alanglitum jongsi ahoklo eviction klemvekpo pusi alangtum ningjelo, along along amei along ta, along along ta, abong, aphongtin pherangke amei along ta, alangtum pini hejong pherangke amei along ta eviction abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo pusi alangtum lam klar pilo. Halaso pusi klempo putangdet apot election aphi alanglitum eviction klempo. Sitame alanglitum eviction keklemji a-notice abangke non un-an keprap pen election aphrang phrang kipidet ke lake nangli siksak si. Lapen eviction notice kepi-un ke SOP selam nangji pu, SOP kedamtang Langkai Jan along eviction klem, halaso SOP ateng pen klem oi. 5 kilo along ladak klemlo ke, halaso eviction SOP ateng klem oi, ladak ke alang jasemet abang Karbi Anglong Autonomous Council eviction cell ta dolo apot, alanglitum ahin pen ke non eviction notice kipi ke, police force asuri suri monit nangji pu ave ke. Eviction notice kipi jot ke dak armung armung dak chethok chetoi kachetheng kachechok pu alam kedo, officially kopima aron kedo, office pen kopima, halaso ateng pen loi pak bang adon adon thonangpo, la-an an arni nanglitum chetrek nangpo, nanglitum peri chethap noi, peri chitu noi, nanglitum hormu horma hortar chiri ladak pen dam nangpo pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke election aphrang phrang si alanglitum eviction notice abang pi nangpo. Halabangso ateng eviction notice abang pi nangpo, laso pen lo pulo tangte ilitum labangso time bound amo ason athaksi Sarthe Phangcho along alongle ason athaksi labangso eviction notice abang ta pilo pulo tangte ni 40 tame, ni 30 tame, ni 50 tame alanglitum jongsi labangso eviction notice along apor pilo pulote halaso apor ateng abangsi Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ta halatum pipo, laso atengsi Karbi Anglong arat abang ta chonghongpo. Sa non abangke eviction notice ta pipe, lapuson kachechaklok pulotangte Karbi Anglong arat abangke isi kithurkar ason dokoklo, kaike halabangso me abangke mepme ason si longlo. Lasi labangso kachesong along abangke jasemet abangke ilitum abangke kecheng pen ta ahok law and order along ta asap ke apor cho-en nangji, itum kalikang he ho ma lake pini chesong ma pini chundetji pu halaso alam ta kali. Pini chesong ma pini chokdetji, pini ma ahem patong tak tak hala kali, isi aron ateng si itum klem nangji apot, isi aron ateng si dam nangji. Lasi halaso aron ateng konat kosonsi klem ma, ko-an angdengsi keklem ma, kecheng pen kejut an ma itum tarlip bomlo, mo un-elo pulotangte koson angdengsi klem na labang itum rat athengno itum lam klar chipiji, rat athengno rat jongsi thur nangpo, rat jongsi klem nangpo, rat jongsi arjap nangpo, party song dhorom chibu pipin Karbi tangte Karbi pu pen arjap nangpo pu jongsi vanglo pulotangte lake itum hadak officially ko-an angdengsi keklem nangji ma keklem nangne ba hala abang hetu itum labang lamthe chepaklangpo. Lapen atumi hejong tame nelitum jongjongsi, nelitumsi Sarthe Phangcho kehai panda circle office along ponsi alangli pen ta petition nangpilo, alangli pen petition papilo lapen ARO pen chenglok hadak saikhi atum pen chenglok tame itum chingki chethanlo, alangtum lam klar nangpilo, un-an keprap pen la Phangcho alongle abang ta pachok serak rak po pusi alangtum lamchak nangchipidunlo. Lasi halaso along abang ta jasemet pet abangke jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi kapangkre pude hala abangke rat thurpak ta itum klem un. La edon met kiphri aphan chot ke, la edon met kathane bat ehem tikup, emethang adim, lapen emethang la halaso keklem pude lake nelitum pen masi kejaponji, nelitum pen masi kechengponji, nelitum pen masi ahem ta katharleji. Lapen anpar abang ta jongsi Karbi Anglong non bisar lang lang nang pulotangte, non penang adim along abangke non hala Jengkha along tang Karbi Anglong lapu Phelangpi hapu parai, Lijang Karbi along Phelangpi hapu parai Karbi arong along ta labangso Phelangpi parai along kadik dak sai pen abangke komane komane atum ahem chitilo, komane mane keche atum ahem me chekailo, komane komane atum aperi chitilo pen abang barum barum. Halason athaksi jongsi PGR, VGR alam jongsi lajak jongsi tharle untanglo lapen tharledetlo pulo pulotangte ladak Sarthe Phangcho alongle edon bet ahem along ke lake methang methangsi abang ahem chitu pen abangsi methangsi damji hala dak ke. Lapen anpar ta jongsi damde puni itum dak emethang tikup along itum chingrumpet pen jongsi itum arjap punglo pulote emethang longri emethang adim ke emethang thurphu pen jongsi tharle phru pen methangsi lake bar-epo, methangsi dam-epo. Lapen anpar ta itum ta klem un la-an abangke. Lapen jongsi halaso apor jongsi nelitum ningkan 30 jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen ke ningkan ko-an de Karbi Anglong Autonomous Council law and order angdon ajakong ta do. Sonsuri ta alanglitum jongsi ajakong do pule alanglitum aning kachethe si chonghongkoklo ke. Alanglitum un-elo pule ta rat kethur nangkokpo, rat kethurlo pule pine soluk sodak dokok pune hala abang Karbi Anglong Autonomous Council atum responsible chenangkokpo. Lapen jasemet pet abang ta ahok lo pini alanglitum chesonglo tema. Pini alanglitum chesonglo, ladak lahai keklem kedam aphan lahai khei akisung pen chengloklo, non la Sarthe Phangcho along pen chengloklo. Same non apor abangke ilitum angdeng angdeng non halaso angdeng abang chonghong nang. Lapen labangso kachesong along abangke neli mo pen pulem detlo, non det lang Karbi Anglong along lapuson atomon keja abangke. Party song dhorom chibu pemene Karbi tangte Karbi, Karbi akisung ke lahenlo pu matharsi anuttin a-Karbi ta thurpetlo apot. Labangso kachesong along ke jongsi rat chari election ke lake dambom vangbom lake pining ta dopo, non ningkan 5 do dolipo lake. Lasi party ke lake election ke lake pini doji, pini ta dopo, penap ta dopo, penap dik lake election ke dobom lasi. Labangso party atomon abangke laso kachesong along abangke non amat kejok. Atomon abang lele lang. Jongsi laso kachesong along jongsi Karbi kethurpak jongsi kachesong tanglo pulo tangte party alam jongsi dak nangkelut, lapen party ale jongsi election ale pen jongsi party kapathe pen jongsi keklem, lapen party jongjong ale aphan keklem pulo tangte hala abangke laso kachesong abangke bop detji, labangso kachesong abang lapusi prat phunsi mandetji. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame labangso kachesong abang lake komane songja le karjap kali, komane song le karjap kali, komane party le karjap kali, komane dhorom le karjap kali apotsi labangso kachesong abangke bangjok rat chari klem abang phunoi, bangjok political party noi, bangjok song noi, bangjok dhorom ladak abangke ale abang bangjok ta en-edet nangji, lapen rat aphan kapamanghu abang ta hala abang klemkledet nangji. Athe labangke Karbi kachesong, Karbi si karjap, lapen non labangso Karbi karjap apor jongsi Karbi ase angtong kachipi, Karbi ase pu, Karbi ase karjulong ke Karbi kasarlang ase ke non desi karjulong lang. Labangso Karbi kasarlang ahut jongsi komane party atum jongsi kachehangdun, komane dhorom atum jongsi kachehangdun ke bop jongsi rat chari lapen party jasemet pet party ale abang en-edet nangji, la kachesong pene Karbi pu atum cheparjusi Karbi atumsi labang kachesong nangji. Lasi laso abangke nelitum ahin mesi puthot Karbi Anglong arat do-an aphan chiningriklo, si jasemet pet ilitum kachesong ke PGR, VGR eviction aputhak si itum kachesong apot, la PGR, VGR along abang angdeng ko-an angdeng si itum non kachesong angdeng pen Karbi Anglong Autonomous Council ko-an koson angdeng si keklem hala ke itum angdeng angdeng an nanglitum nangthan-iklo apot, lasi halaso angdeng angbong pen jongsi alanglitum angdeng keklem jongsi pachunche, lapen jongsi election aphrang phrang jongsi alanglitum eviction notice jongsi pipe pulo tangte, Karbi Anglong arat jongsi thur nangpo, arjap nangpo, lapen chepavar nangpo pulo tangte ilitum kopima itum officially kopisi kachini ma halaso alam abang ilitum dak rat achatai along pangdakpo, lake party amen ta kalilo, song amen ta inut Karbi bus ladak parjappo, halaso ateng si Karbi atum karjap pen kacheto, kapachunche tik abang arjap thim kenangsot the. Non apor jongsi keremlo pulo tangte hap komantu nin aningkan pen ta labangso kachesong abangke labang ladak kachesong abang Karbi atum lapuson kachesong avepin nang, lapen jasemet pet la Phelangpi krongphli along, Phelangpi parai krongphli labangso keche kebisum areng ahu keso kepho nang kachetong nang abangke halaso kachesong kachetong nang along abang non det si lason tomon kejap nang. Lasi non helo kechengsi lo lapen kapajutsi lo. Non jongsi un-elo pulote iphu sarpi sa labangso Karbi Anglong ningkan pharo suri aphi ta rure tik abangke labangso akeche kebisum ladak pathir thip si dopo, lapen alangtum phlungsi un-elo. Lasi non karjap Karbi karjap apor itum kopima kenangsot ateng arjap thip si chunche tik abangke anuttin a-Karbi ta party methang chepathe pen, ne election hai nangji pu chepathe pen, ne chok nangji pu chepathe pen, labangso kachesong along abangke thangnat lapu divert te pin pen Karbi karjap along pado thipji aphansi anuttin abang puta labang arpu do-iklo. Lapen non jasemet pen ilitum kaningje ne kenangsot ave. Non labangso apor ke Karbi Anglong arat komat aphansi neli ke pupelo the neli rat chari along klem abang puta kali, neli mane party along keklem abang kali, komane song along le kapu pine tele the neli inut Karbi pen ke, non Karbi Anglong arat ke anuttin abang puta Karbi atum jongsi vote pilo pulote pining pen abangke inut Karbi pusi vote pipo. Inut vote pi pulo tangte election apor jongsi mane jongsi vote pipo inut Karbi pensi vote pipo, lasi Karbi Anglong arat ke Karbi atum chechinilo komat aphansi vote pinei ma. Komat aphansi pining MP pahai nangji ta hala abang ta Karbi atum abang chechini lahai po, lasi halaso along abang itum jasemet pet abangke itum Karbi atum ahok pet abang itum kepine nai abang kenangsot. Lasi chorek lo kadokave ta. The alam all political parties, all organization lapen intellectual atum angbong Karbi arni chingvai arni, chingvai arni ase kethe pen mate kasarlang pen Karbi hai alu, Karbi khei hai alu. Ko halabangso arni kachesong pen labangso PGR VGR along le eviction nangji pu, Karbi hai alu pu halaso arni sarlang pen ningje rintilo lapen penang an arat atum ke kachehok pen kaningje atum ta dolo. Lapen alamthe paklang atum ta dolo. Bonsitame labangso PGR VGR along le eviction nangji punon punon bonsitame kachesong nangbom labangso aphuthak nanghin pen pulo pulo. Kali, non abangke jasemet pet abangke ahok tema Karbi hai alu pu mane itum Karbi ke hai jadi pu kalilang. The ilitum halaso abangke ningkan ko-an pen ne Karbi Anglong arat thurpak pen kachesong pen Karbi atum karjap pu ke party aphan nangcharkhan pet pen, song aphan nangcharkhan pet pen, nangli hamphang aphan nangcharkhan pet pen kehai pu ke nelitum hala aphansi kehai pu puta. Ahok tema sitame ilitum halaso Karbi atum kopisi karju kangtung ma, kopisi kar-i ma halaso alamthe abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke rat thurpak pen ajoine pen isi a-positive abang itum halaso longlo. Halaso kelong pen abangsi ilitum jasemet pet abangke ilitum kehailo sitame pini arni itum labangso PGR VGR aphan chesong nangbom pu abangke ahok pet abangke PGR VGR aphan ke non amat ta ilitum abangke council atoi ni pen arjubomlo, langbomlo, chingkibomlo, ko-an angdeng kosonsi dam ma hala abang itum tarlipbomlo. Hala abang itum langbomlo, ko-an angdeng lo si PGR VGR aphan non eviction apor itum chobai detlo pu abangke PGR VGR aphan eviction eklem chobai detlo abang non apor abang itum council Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum pudam un-elang non apor abang jasemet pet abang. Athe kopi apot ma pulo tangte alanglitum keklem kedam ni angdeng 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 abang halaso angdeng abang itum abang langponbomlo, chigunlongbomlo. Lasi non i tang tongsekot pen jongsi alanglitum jongsi labangso angdeng jongsi klemkle pulo tangte hala abangke ilitum ahin pen jasemet pet abangke isi Karbi atum abang arjap nangkokpo, Karbi atum pathir nangkok. Si non abangke Karbi Anglong Autonomous Council atoi ani kipi pen circle office atum ko-ansi klem athe bang 2000